aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün, bugün informatsion programmasını demege isteyim, amma mutlaqa olacaq, ümüt etem, amma şimdilik marafonnı seyir etesiñiz. Seyf ATR, Qırımnıñ sesi yayınlarda olmalı. Studiyada sizler içün men, Gülsüm Halilova ve meslekdeşim Şevket Namatullayev çalışamız. Aqşamlar hayır, ATR telekanalı kene de rastkelgen maliye problemalar aqqında tarif etmege tırışa. Studiyağa musafirler çağıramız ve bu problema nenen bağlı olğanını ögrenmege tırışamız ve nazirlik tarafınen de bağlanamız. Tünevin, misal olaraq, bu studiyada Ayder Mujdabayevniñ Prime efirinde jurnalist Yanina Sokolova edi, o da şu malde, demek, aldı da ministrge, nazirge telefon etti. Ministr öz pozitsiyasını ayttı, amma bizni o Kerçekten de qanaatlendirmedi. Men bilesem, biraz bu meselege kene qaytarıq. Mence, bunen başlamaq kerek. Bu asılında çoq müim mesele, çünki bizim seyircilerimiz añlaması içün bunı biz şimdi aydınlatırmız. Ana, eñ baştan musafirimizni taqdim eteyik, çünki zaten er kes endi kördi, Sinaver ağa Kadırovnı, qırımtatar milliy areket iştirakçimiz. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Bilmeyim, baqtıñızmı tünevinki yayınnı, işte Prime programmasını, çünki anda meraqlı Böyle bir bazı tezislerni aytıp keçti Aleksey Reznikov. Endi tezisler degil de, soñra belli olğanına köre endi yalan aytqan atta. Demek, tünevin... Belli oldı yalan olğanı. Bugün belli oldı yalan olğanı. Tünevin Reznikov Prime programmasında, işte Yanina Sokolova onıñ özüniñ telefonından telefon açıp soradı, demek, ATR ile vaziyetni ve ilâhre. Ve Reznikovnıñ aytqanına köre, sanki dersiñ, oña Çeşit türlü işte Qırımğa, işğal etilgen territoriyalarğa çalışqan resurslar muracaat etip maliy destekni istegenler ve böyle destek istegen resurslar sırasında Qırım qatı, Krımrealiya resursı olğan. Ne ayttı Reznikov, keliñiz beraber diñleyik şimdi. Верховна Рада прийняла рішення і виділила фінансування на підтримку всіх мовників, що сповіщують на окупованій території не 104 мільйони, а 50 всього мільйонів на всіх. На сьогоднішній день є запит від Чорноморки, це теж кримська компанія, яка сповіщує українською мовою, від Крим Реалії, від громадського... Крим Реалії? А їх не Конгрес США спонсирує? Я прошу? А їх не Конгрес США спонсирує Крим Реалії? В мене є запит від Крим Реалії письмовий. Mına demek, böyle dedi nazir yayınımızda ve sabadan endi yolbaşçımız Lenur İslâmov Krım Realii yolbaşçılığı Vladimir Pritulanen laf etti. Pritula dedi ki, asla böyle bir muracaat etmegenler, Amerika qanunlarına köre, çünki olar Amerika Kongressinden para alırlar ve asıl da başqa devletlerden para almaq bu bir cinayet kibi köreler. Onıñ içün iç te bir muracaat etmegenlerini qayd etti ve bundan soñ açıq-aydın öz fikirini Facebook saifesinde yazdı. Keliñ, şimdi Vladimir Pritulanıñ yazısını oquy eşite bilemiz. Друзі, колеги, щоб уникнути хибних трактувань і зайвих запитань, як головний редактор Крим Реалії одразу поясню, що редакція Крим Реалії Радіо Свобода не зверталася до Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України із запитами на фінансування з програми, яка спрямована на підтримку єдиного кримськотатарського телеканалу АТР. Також не плануємо цього робити. Aslında Reznikovnıñ aytqanı teşkerilmesi qolay olğan bir şey edi. O, bir taraftan añqal degil de, amma kene de böyle bir hatağa tüşkeni aqiqaten de şaşırta biraz. Bilesiñ, bu mesele aqiqaten de meraqlı. Bilesiñ, ne tarafından? Ukraina hadimleri ve asılında siyasetçileri bizim milliy meselemizin milliy azğınlıqlar seviyesinde baqalar. Ve ondan sebep bu bütün olarnıñ pozitsiyası, hataları ve añlamağanlarınıñ meselesi. Demek, bile bütün biz de Ukraina vatandaş kibik degil de, bular bir aborigenler kibik, bularnıñ tekaran biraz aqları Yoq, bar, olar doğrusını aytqanda, eger aborigen şekilinde baqqan olsalar bizge, o tamır halqı aborigen. Amma o milliy azğınlıqlar. Yani, mında ne qadar, men bilmeyim, olsun rusı, olsun ermeni, olsun, men bilmeyim, kimni aytsañız, olar episi milliy azğınlıqlar, olarnıñ sayısına baqmadan. Bular onı bilip, bilmeyip aytalar ya da bilip Bu yerde, bu yerde bazıları bilip. ayta, bazıları bilmeyip ayta. Men onı aytacaq olam. Amma ondan sebep de siyaset tizile. Nisbetten bizim meselemizge kelgende, acınıqlı yıllar devamında biz endi İlki sefer, ilk sefer 1998 senesi Aliy Şurasına, yani Ukrainanıñ Yuqarı Radasına saylanğan edi bizim millet vekillerimiz, eki insan, bu Mustafa ağanen Refat Çubarov. 1998 seneden başlap Ta bu künge qadar biz olarnı köndirip olamadıq, özümizniñ pozitsiyamıznı qabul etmek. Demek, qabaat bizde de, çoq büyük qabaat özümizde. Yani biz işimizni doğru alıp barmadıq. Nasıl añlatmaq kerek edik, nasıl işler alıp barmaq kerek edik? Şimdi o başqa mesele. Yoq, qısqadan misal olaraq. Bilesiñ, şahsen meni pozitsiyam o vaqıtte edi, biraz sabır etmek, kirmemek ve Dünya asılında bu halqara teşkilâtlarnıñ vastasınen, yani bizim fikirdaşlarımıznıñ, dünyada olğan fikirdaşlarımıznıñ yardımınen basqını küçleştirmek Ukrainağa ve bizim meselelerimizniñ, bizim meselemizniñ asılında milliy, bu, bilesiñ, bazıları begenmeyler bu sözni, reabilitatsiya, men de begenmeyim, niçün degende, bizim qabaatımız yoq edi, ve lâkin, ve lâkin biz qabul ettik de deklaratsiyu, yani bu 1989 senesi o priznaniye prestupnımi deyaniyami v otnoşenii, nu, deportatsiyi, deportatsiyi. Onıñ içün, bilesiñ, oğa esaslanıp turıp, Ukrainada qanun qabul ettirmek kerek edik. Biz bu meselede çoq çalışmadıq. Biz ekseriyetnen çalışa edik, nasıl? Mandatlar alsaq, kirsek Yuqarı Radada işlerimizni bitirik. Albuki bu devlet öyle degil, bular sovet ükümatınıñ ötmegini aşağan hadimler, Olar ale bu kün daa öyle qalalar. Olar Ukrainanı ayaqqa turğuzıp olamaylar. Bizni qorçalaycaqlarmı? Onıñ içün men bellesem, ekseriyetnen qabaat bunda, bu meselede. Olar bizim meselemizin bizim ayrı halq olaraq, millet olaraq körmeyler. Ve bizim kelecegimiz, olarnıñ fikirince, bu assimilâtsion neticesinde ukrain olıp qalacağımız, olarnıñ fikirince. Albuki tarih köstere, er vaqıt öyle olmay. Başqa da çevirile bile siyaset. Onıñ içün, işte, men Yo, bellesem. Bizler nasıl toqtata bilemiz böyle siyasetni, deysiz, kerçekten de bizler assimilâtsiya olıp, bunda ukrainler olıp qalmağa kerçekten de istemeyik. İstemeyik. Yoq, ukrain, ukrain vatandaşınen ukrain milleti, yani ukrain etnos, o biraz farqlı şey. Bizler ukrain vatandaşı, velâkin qırımtatar asılı. Millet mensüpligi. Millet, e. Onıñ içün. Olmasa, belki taktikanı deñiştirmeli, nasıl tüşünesiñ? Mına siz eñ baştan ayttıñız ki, o vaqıtları belki Ukrainağa daa çoq basqıntı yapılması O vaqıtta bizim küçümiz çoqça edi. Şimdi biraz, şimdi yoq, şimdi biraz, bilesiñ, mında şimdi de bar, onı. İşlep çıqarmağa mümkün, eger de ögümizge qoysaq o meselelerni işlep çıqarmağa. Menimce, işlep çıqarır edik. Nasıl müim mesele ola bilir? Bu mesele, bu sual, bu sual doğrusını aytqanda maña degil de, yani bizim milliy organımızğa. Ne içün degende, Siz de milliy organnıñ bir parçası ediñiz. Siz de bir müddetke qadar Milliy Meclis azası ediñiz. Doğru, doğru. Onıñ içün, onıñ içün, onıñ içün 2013 senesi, yani bu soñki Qurultay saylavlarında bizler böyle bir programmanen kite edik, Qurultaynı milliy parlament dep statusını qabul ettirtmek. Qanun seviyesinde, Ukraina qanuniy seviyesinde. Yoq, Qurultay, Qurultay qabul etken olsa, özüni milliy, bugün o, bilesiñ, parlament şeklinde, o asılında parlament, amma albuki biz öz özümüzni, özümiz nete edik, onı öz vaqtında syezd dey edik, bilmeyim bir şey dey edik, şaşmalata edik. Dünya cemaatını ve asılında siyasetçilerni. Amma milliy parlament olğanda, yani şimdi, eger de o vaqıtta qabul etilgen olsa, milliy parlament statusı bugün ne qadar qolayca olur edi. Aqiqaten de bugün milliy akimiyet şekilinde çalışır edi. Milliy Meclis. Tanılacaq edimi başqa bir taraflar? Siz bağışlarsız, o tanılır edi, niçün degende, bizler o zaman onı, bu statusnı qabul etip, ilân etip, darqatqan olsaq vesiqalarnı, olar bizni tanıy ediler de, milliy temsilci organı olğanımızın. Bu, elbette, olar qabul eter ediler onı milliy parlament şekilinde. Yani Suomi milliy parlamenti bar, anda yani Norveç, bu Finlândiya, Şvetsiya parlamentleri ukrain parlamenti degil. Bular nefishor, anda aqiqaten de bam-başqa dünya baqışı bam-başqa. Olarnıñ maqsadı o Suomi halqın ğayıp etmek degil de ve onı topraqların faydalanma. Bular bizim topraqlarnı tek köz ögüne alalar. Bizim yurtumıznı köz ögüne alıp turıp, özüne işletecek olalar. Ondan sebep mında mesele tura. Ya da qırımtatarlar ğayıp olur ve olar faydalanır bizim yurtumıznen. Eger de biz ğayıp olmasaq, ebet, olarnıñ ögünde er vaqıt mesele turacaq. Ne kerek uzaqqa kitmeye. 2014 senesiniñ işğali neden sebep öyle qolaylıqnen keçti Yani Qırımda? qırımtatarlarnıñ anda Yani, bulunması. yani qırımtatarlar eger silâh alğan olsa eline, olar ekisi birleşip turıp bizge qarşı işleter ediler silâhnı. İşte, yani işğalcilerge, rus, rus işğalcilerge qarşı olar silâh işletip olamadılar. Emiş, ağa, ağa-qardaş munasebetinde. Seniñ eviñ kelip bastılar, silâhnen bastı. Seniñ doğmuş ağañ bile öyle özüni alıp varsa, o endi duşman. Mında ağa-qardaş munasebeti yoqtır. Nasıl etip siziñ tüşünceñizge köre bugün biz küçleşmelimiz, yani Ukraina iqtidarı yanında qırımtatarlarnıñ quveti seviyesi, vez deyler de rusça, böyle quveti olsun. Misal olaraq alsaq, 1991 senesini, yani Qurultay, ekinci Qurultaynıñ toplaşuvında aqiqaten de çoq müim qararlar alınğan edi. O qararlarnıñ angi biri bugüne qadar yerine ketirildi? İç birisi. Ne yazıq ki, e? Ne içün? Ukraina iqtidarı içerisinde bulunğanlarnıñ bizlerge keder etkeni sebebindenmi? Ya da bizim taktikamız doğru olmağanı sebebindenmi? Yani bu Mında küçni ekisi de doğru. Ya nasıl Em de öyle olsa devlet, etip. Em de bizler, aytam da, bizler eger de böyle köz ögüne ketirsek, keçken senelerin ekseriyetnen bizim baş belâmız neden edi? Yani qaysı bir nazirlikte Mandat olsun, yer olsun dep. Bir taraftan mandat, ekinci taraftan bu idare nelerinde Biz onıñ peşinde edik. Kimdir, tatar bilmeyim, qaysı bir Qurultay vekili nazir olacaq ola. Ebet, tura, nazir olsa, bütün meselelerini çezecek. Biz yigirmi qaç sene ana öyle yaşadıq bizler. Bizler eger de, eger de bir kere mandatlarımıznı taşlap turıp, Basqı yapqan olsaq o zaman çoq şey deñişir Şimdi edi. basqı yapmanıñ manası yoqmı sizce? Şimdi biraz bilesiñ ne bar. Şimdi. Şimdi de suvğa ketirip suvsız bıraqalar. Ebet, ebet, ve lâkin mında, mında pek mıqayt olmaq kerek. Niçün degende, duşman da işlete bile Bizim şimdi özara munasebetimizni bizge qarşı işlete bile. Ne içün degende, bizler ekseriyetnen kimge esaslana bilemiz? Yani halqara teşkilâtlarına, doğrumı? E. Amma şimdilik olar tek öz raatsızlığını bildireler, onıñ içün olarnıñ yardımını Amma asıl da bugünden körmeymiz. bugün, bugünden bugün, bugünden bugün bu Eger de biz Ukrainağa çoqça basqı yapacaq olsaq, bu yerde Rusiye ayaqlanacaq, doğrumı? Olar da bizlerge yardımcı olaraq, bularnı yıqmağa tırışacaqlar ve özleri köterecek. Onıñ içün bu yerde, bu yerde biraz mıqaytlıqnen, amma siz de doğru aytasız, endi Ellerimizni qavuştırıp turıp oturmamız da, bir şeyler yapmaq kerek de, niçün degende, er sene, er sene bu siz aytqan bu ATRniñ meselesi, endi bu bilesiz, men bilmeyim, o asılında er sene qayta-qayta o mesele. Yıl başlağanınen o mesele da. Ve onıñ içün siz bağışlarsız, biz başladıq neden? Doğrusını aytqanda, işte bu meseleni qarıştırmağa olmay, milliy yani kanalnı ve bu qalğan bütün, men bilmeyim, istese 50, istese 100 kanal işğal etilgen topraqlarğa yayın alıp barsın, onıñ iç nesi yoqtır. Mında milliy kanal bar. Tamır halqınıñ milliy kanalı meselesini ayrı baqmalı ve o, yani bunı parası işte qarışmaq mümkün degil. Maqsatlar farqlı olmaq kerek. Aksine, aksine, men şimdi böyle bir şey aqılıma keldi, ATR kerek mektüp yazma Amerikan Kongressine, bu Krım Realiyin, Krım Realiyge berilgen paranıñ içinde Krım ATRge de ayırılmaq kerek qaysı bir paralar, men bilmeyim, ayrı qaysı bir programmalar alıp barmaq mecburiy alında. İşte bu, olarnıñ qadrini netmege kerekmey. Siz bağışlarsız, mında Ukraina devlet olaraq çalışa. Ondan da ğayrı, Amerikanıñ Kongressi de para bere, kene de ukrain tilini anda kötermek içün. Amma qırımtatarlarına ne içün yoq? Onıñ içün, menimce. Böyle ğayeler bar, muracaat Ğayeler etmege. bar, muracaat ğayeleri bar, amma Ukraina iqtidarı içün, Ukraina ükümeti içün Bu yekâne qırımtatar tamır halqnıñ telekanalına başqa bir ükümetniñ para bermesi, destek etmesi büyük bir rezalet. Siz, siz bağışlarsız, siz bağışlarsız, siz, siz olarnıñ nesinden uğa baqmañ da. Yoq, men olar içün kederlenmeyim, aqiqaten, amma bunı, yani. Yekâne qırımtatar, yani tamır halqlarınıñ telekanalı olğan bir resursqa devlet yardım etmeli. Yani bu siyasiy bir qarar. Siz bağışlarsız, Destek siyasiy eger de, qarar olmalı. eger de, eger de olar añlamasalar, bu şimdiki vaziyette, bu işğal etilgen Qırımnıñ işğalcilerden qutarmaq meselesi ne qadar qırımtatar milliy meseleni ne olğanını eger de qabul etseler. Olar bazıları añlaydırlar, amma istemeyler onı Amma diger netmege. taraftan baqıñız, ne içün biz, meselâ, tüşünemiz, e? Eger biz şimdi basqıntı yapsaq, bizim meselelerimizni çezilmesi içün duşman bunı qullanacaq. Faqat bugün Ukraina ükümetiniñ ATR telekanalına yapqan faaliyetini zaten duşman qullana. Olar bunı tüşünmeyler. Biz tüşünemiz, olar tüşünmey. Onıñ içün bizler farqlanamız olarğa baqqanda. Siz bilesiz, kerekmey uzaqqa kitmeye. Yani qırımtatar halqı ekseriyetnen ve ukrainler Qırımda farqlıca özüni alıp bardılar, e, işğal devirinde. Ekseriyetnen. Ekseriyetnen, siz bağışlarsız, anda ukrain askerleri de bar edi. Ukrainlerniñ sayısı da az degil, anda Sayısı 600, 700 biñ. 90 faizi Amma olar zaten endi ruslaşıp, endi assimilâtsiya Siz olıp. bağışlarsız, o. 90% kollaboratsionizm olurmı ya? Aqat 90% ruslarğa satıldı. Angi bir. Bazı strukturalar 95%. Yoq, bütün vertikalini alsaq, şimdi men sizge aytayım, mında da olar kelgen soyları kene de ayaq çalalar bizim milliy meselemizin çezilmesine. Çezilmemesine. Çezilmemesine. E. Soñ, amma biz olarnı dost dep tanıp yüremiz, e. Biz, men aytam da, bu bütün meselelerni köz ögüne alıp turıp, özümiz işlep çıqarmasaq qaysı bir strategiyanı, Elbette, mesele Siz şimdi çezilmeycek. ATRnen bağlı bu problema çezilüv yolları nasıl köresiñiz? Çünki, baqıñ, bücette qabul etildi 50 million, amma deyler ki, anda ATR sözü yazılmağan, onıñ içün nazirlik paralarnı istegeni kibi qullanacaq. Mına, Gülsüm de aytqan edi, demek, nazirlik dey ki, on dört yayınlatqan resurs bar, olarğa, demek, nazirlik özü teklif etken bu paralarnı alıñ dep, ve tünevin nazir efirde dedi ki, 25 millionnı belki de sizge bere bilemiz, amma ondan çoq degil. Demek, ATR telekanalı tolusınen faaliyet köstermesi içün bu eñ azından 50 million, 60, 70, demek, ne qadar çoq, o qadar çoq programma olacaq. Siz, baq, siz bağışlarsıñız, siz bağışlarsız, mında, men bellesem, bizler işlep çıqarmaq kerekmiz biraz böyle bir taktika. Yani, milliy kanalnıñ asılında çalışmasına ve inkişaf etmesine o ayrı para olmaq kerek ve bu işğal etilgen topraqlarğa kösterilgen yapılğan yayınlerniñ parasınıñ içinde qırımtatar redaktsiyalarını işlettirmek parası da olmaq kerek. Bütünini mına ne qadar. Ayrı, e. Ebet. Ebet, niçün degende, siz bağışlarsız, milliy kanalnıñ ögünde turğan problemler biraz başqa ola bile. Ve ola bile degil, o başqa. Amma bu yayınnı alıp barğan ukrain qalğan kanallar, ne qadar milliy kanallar bar? Çünki bular episi o qadarcalıq yayınını alıp bara. Olarnıñ episiniñ bütününde qırımtatar redaktsiyası olmaq kerek. İdeal şekilde öyle olmalı. Zaten informatsion cenk şaraitlerinde olar bizden talap etmeli. Siz ne içün o qadar az, misal olaraq, işğal etilgen territoriyalar içün içün kontent yapasıñız? Ne içün sizde köpür programması bar edi, ne içün şimdi yoq? Mına sizge para, mına yapıñız. Yani, belki yaman bir misal, amma Rusiye Federatsiyası özüniñ teşviqatına, özüniñ aşikâr yalanlarına millionlarca dollar masraf ete. Bu Dünya cenk boyunca, şarait, e. dünya boyunca cenk şaraitlerinde Ukraina. Men kontrpropaganda sözüni sevmeyim, amma kene de Yoq, bu siz yalanğa bağışlar, qarşılıq sularnıñ, köstermek olarnıñ ücümına biz qarşılıq köstermek Şübesiz, kerek. kerek. Ya, Ukraina soldat Ne kerek, kösterip ne olamayız, kerek çünki uzaqqa olarnıñ gitmeye. propagandası pek Neticesi, küçlü. neticesi PACEde nasıl neticesi? e? Qayta Rusiye neticesi. Rusiye qayttı, endi Ukrainanıñ sözü keçmey. E. Daa biz sağ ol demek kerekmiz, bu Sanktsiyalarnı Litvaniya, Estoniya, İnatlıgını Poloniya, kösterip tirengenleri ne içün, qadar e. olar nete. Kene Celâl Çalışa. İçtenni yayınımızğa bağlayıq. İstanbul qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı bizle şimdi canlı bağda bizim diskussiyamıznı, subetimizni diñledi. Celâl bey, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Celâl Herkese bey, çok selam. Celâl bey, işte, Türkiyede, Türkiyede yaşağan qırımtatarlar ATR telekanalınıñ şimdi bulunğan vaziyeti aqqında ne ayta, ne deysiñiz, nasıl fikirleriñiz bar? Vallahi söyleyecek çok şey var. Buyurın. ATR televizyon kanalına destek yapmak dünyada en büyük diasporanın yaşadığı Türkiye'de burada 60'a yakın Kırım'la ilgili dernek ve vakıf var. Bunların işte şehirlerde, kasabalarda, köylerde. İşte bu dernekler arasında farklı birlikler var. İşte Dernekler Platformu Başkanı Ümit Çilit, işte Kırım Derneklerin Başkanı Mükremin Şahin, böyle e, farklı başkanlar var. Bence e, Kırım Tatar Milli Meclisi bu diasporadaki böyle grupların başkanlarına söyleyip bu konuda e, kendi hükümetinize başvurun veyahut da sivil toplum kuruluşu olarak bölgenizdeki Ukrayna konsolosluklarına giderek en azından neden ATR televizyonuna maddi yardım göstermiyorsunuz diye Ukrayna konsolosluklarına üzüntülerini belirten birer mektup vermesini tavsiye etsin. Şimdi biz bunu İstanbul'da yapmak mümkün. Kendi başımıza biz bunu yaparız. Ama doğru mu olur, yanlış mı olur bunu bilmiyoruz. Ama Kırım Tatar Milli Meclisi bu konuda bir karar verirse biz daha rahat hareket ederiz. Marmara bölgesinde bu yani İstanbul'un yakın çevresinde bir ona yakın dernek var. Buranın başkanları var. Her dernekten bir başkan, bir yardımcısı mektuplarını hazırlayıp getirip İstanbul'daki Ukrayna Başkonsolosluğu'na gidip neden Ukrayna hükümeti işte e, ATR bizim dünyaya sesimizi duyuran televizyon kanalımızı desteklemiyorsunuz? Siz nasıl dostsunuz? Nasıl kardeşsiniz? Hani beraber hareket ediyorduk. İşte Rus işgaline karşı beraber direniyorduk. Neden bizim milli yayın organımız gibi hareket eden ATR televizyonuna destek vermiyorsunuz? Böyle bir birer mektup verebiliriz. Ukrayna'nın konsolosluklarına, ticari temsilcilikleri de dahil. Yani hepsine böyle bir demokratik hakkımızı kullanıp böyle bir şey yapabiliriz. Ama tabii Kırım Tatar Milli Meclisi e, yol gösterirse, bunu yaparsanız iyi olur diye bir söylerse çok farklı olur diye düşünüyorum ben. Demek, ğaye kerçekten de güzel, böyle mektüp bermege, demek, bilemiz ki, bu konsullar Ukraina Tış işleri nazirine kelip, demek, bu haberlerni aytacaqlar, mına, Türkiye vatandaşları, demek, qırımtatarlar anda yaşağan, böyle bir narazılığını bildirdi dep, amma Ukraina akimiyeti olğan problema aqqında bile, demek, olar tek çezmege istemeyler. Nasıl olarğa basqı etmek mümkün de bu mesele çezilsin? Vallahi ben şimdi bu Zelenski hükümeti e, iktidara geldiğinden belli doğrusunu söylemek gerekirse hiç kalbim ısınmadı. Yani bu adamın Cumhurbaşkanı'nın, Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın e, siyasi bir geçmişi yok. Çünkü o hep birileri tarafından yönlendiriliyor. Birileri tarafından yol gösteriyor. Mesela diasporada yaşayan biz Kırım Tatarları o kadar çok problem var ki. Buradaki konsolosa söylüyorsunuz, büyükelçiye söylüyorsunuz. Mesela bir diaspora kimliği meselesi var. Gidiyor işte Ukrayna'da kartbabaları yaşamış işte insanlara diaspora kimliği veriyoruz diyor. Neden bu diaspora kimliğini hazırlarken Türkiye'de e, kendilerini temsil eden Kırım Tatar derneklerine yetki vermezler? Değil mi? Mesela biz dernek olarak yazalım. Bu adamın babası, dedesi işte Kırım'dan göç etmiştir. diye böyle bir yazı verdiğimiz zaman o diaspora kimliğini o adam, o insandan almaları lazım. Hep işi başından belli e, zorluk halinde şey yapıyorlar. İlk başta Sovyetler Birliği dağıldığı zaman e, Ukrayna'yı yönetenler e, Sovyet mantalitesinden yönetiyorlardı Ukrayna devletini. Ne zaman ki Rusya Kırım'ı işgal ettikten sonra Kırım Tatarlarını anlamaya başladılar. Tamam mı? Ne zaman ki Ukrayna ile Kırım'ın sınırları Tatarlar tarafından kesildiği zaman, işte elektrikler kesildiği zaman, kamyonların girişine müsaade edilmediği zaman biz Ukraynalılara da millet olmayı öğrettik aslında. Direnmeyi de öğrettik. Ama bunlar öğrenmek istemiyorlar. Nedense. Şimdi kendilerinden beraber işbirliği yapan Kırım Tatarları var ve diasporası kuvvetli, güçlü bir insan topluluğu var. Ama Ukrayna devleti ne hikmetse bu diasporayı görmemezlikte geliyor. Ama burada da diasporayı yönlendirecek Kırım Tatar Milli Meclisi'nin dünyada Kırım Tatar Milli Meclisi'nin dünyada temsilcilikleri var. Bu dünyadaki Kırım Tatar Milli Meclisi'nin temsilciliklerinin ben ne iş yaptığını bir türlü anlayamadım. Dernekler mi temsil ediyor, meclise bağlı temsilci mi te- temsil ediyor? Bunu anlamış değilim. Yani bu aslında Türkiye'de Kırım Tatar halkını temsil eden bir büyük elçi gibi iş yapıp görev yapıp bu dernekleri uyarması lazım ve yönlendirmesi lazım. Ama ben böyle bir şey görmedim Sovyetler Birliği'nin kapısı açıldığından beri. Bütün dünyanın her yerinde temsilciliklerimiz var. Bunlar ne iş yapıyor? Bunları da sorgulayın. Tamam Yani şimdi ne söylemek lazım? Ama biz İstanbul'da yaşayan ve Marmara bölgesinde yaşayan Kırım Tatarları olarak iyi niyet mektubumuzu götürüp Ukrayna büyük e, e, şeyine konsolosluklarına verebiliriz. Ama bunun için Kırım Tatar Milli Meclisi bize destur vermesi lazım, müsaade etmesi lazım. Götürüp verelim. Bakın burada e, Trakya tarafında İstanbul Kırım Derneği var. Çatalca Kırım Derneği var. Tekirdağ'da Kırım Derneği var. Çorlu'da var. Edirne'de var. Çanakkale'de var. Yani en az 6-7 tane. Biraz daha aşağı doğru İzmit var, Derince var, Bursa var. Bu dernek başkanları İstanbul Konsolosluğu'na biz birer mektup vereceğiz bu konuyla alakalı dediğimiz zaman bu dernek başkanları seve seve gelirler buraya. Tamam mı? Bu da en az onun üzerinde Kırım Tatar Derneği demek. Biz burada başkonsolosluğa bu mektupları verdiğimiz zaman herhalde o başkonsolosluk da onları yırtıp çöpe atmayacaktır herhalde. Bunu basına da duyururuz mektup verirken haberini yaparız. İşte Kırım Haber Ajansı var, sizin ATR televizyonu var bu haberi yaparsınız. Bunun dışında sadece Ukrayna temsilcilikleri değil Türkiye'deki bu tür şeylere destek veren topluluklar var Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin. İşte bir akraba toplulukları diye bir kuruluş var. Bu tür yardımları yapıyor. TİKA diye bir kuruluş var. Türkiye'nin Dışişleri Bakanlığı var. Buralara müracaat edilebilir. Yani ilgili fonlar var bu konularla ilgili. Ya Celal Bey siziñ fikriñizce manası olurmı bir yardım destek Ukraina ükümeti tarafından beklemesi yani bu ihtimal asılında barmı? Çünkü biz qırımtatarları olaraq Türkiye er daim işte Qırım işğalini qabul etmegenini ve qardaş milletini işte destek etkenini bildire ve zaten böyle tecribeni alacaq olsaq böyle muhalefetçi olğan yani Bir, bizim, elbette ki, bizde böyle bir unikal vaziyet, çünki biz özümizniñ devletimizde biraz böyle, özümizniñ devlet içerimize biraz sürgün etildik Qırımdan. Faqat başqa, misal olaraq, telekanallarnı alacaq olsaq, Belsat alsaq, bilesiñiz, Beyaz Rusiyede çalışqan telekanalğa destekni Poloniya bere, işte Avropa komissiyası bere ve ilâhre. Yani böyle bir destekni siziñce Türkiye Cumhuriyeti Ükümeti bere bilemi, misal olaraq, TürkSat platformına kirişni temin ete bilemi? Gülsüm, qardaş. Verebilir Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bunu anlatmak lazım. İşte burada başta bizler sivil toplum kuruluşları olarak bunları nasıl Ukrayna konsolosluklarına, elçilerine Evet. mektup şeklinde müracaat edersek aynı müracaatı da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yapılabilir. Bu bütün derneklerin mektup yazdığını düşünün. 60 tane mektup var. Sonra Ukrayna parlamentosunda Türk e, parlamenterler grup karşılığı Rüstem Ömerov var yanlış anla, e, bilmiyorsam, hatırlamıyorsam. Değil mi? O da Ukrayna'da Dostluq grubu, e. Evet. Rüstem Ömerov bu, bu konuda harekete geçebilir. Türkiye'deki parlamenterlerle dostluk grubu adı altında görüşüyor. Türkiye'ye geldiği zaman duyuyoruz, işitiyoruz. Geldi işte görüşme yaptı filan diyoruz. Ama ne görüştü, ne anlattı, ne soruldu, ne konuştu kimsenin haberi yok. Geldi görüştü. Bence e, Ukrayna parlamentosunda olan milletvekillerimiz e, üstlerine düşen vazifeyi yapmaları lazım yani. Bunu hareket edin. Mesela en genç olan Rüstem Bey olduğu için Türkiye'ye de sık e, sık sık gelip gidiyor. Devletin e, hükümet yetkililerinden de görüştüğü zaman bu sıkıntıyı dile getirebilir. Yani dile getirirse daha ilk ağızdan duyulmuş olabilir. Biz de kendisine destek olarak mektuplarımızı hazırlar göndeririz. Ama onun Türkiye'ye geldiği zaman ne görüştüğünden, ne yaptığından, hangi konular hakkında ne görüştüğünü bilmiyorum. Haber alamıyoruz yani haber olmuyor. Yani Şimdi da bizim bizim milletvekillerimiz de orada gerekli şeyleri Türkiye'ye geldikleri zaman oradaki sıkıntıları dile getirmeleri lazım. Sinaver Kadırov da aytacaq edi şimdi. Menimce, menimce, Gülsüm qardaşım, bu biraz farqlı adımlar. Niçün degende, biz şimdi, biz şimdi bilesiñ, çaresini tapmaq kerekmiz, Ukraina devleti olaraq bizim kanalımızğa para ayırılmalı. Onı, onı boynıñ, yoq, onıñ boynıñ borcu. Ondan artqaç tış yardımlar o başqa programma. Niçün degende, sizler Belsatnı aytasız, bilmeyim, daa kimnidir aytasız, unutmañ, Avropa parlamenti programma ayıra, yani andaqı siyasiy vaziyetni köz ögüne alıp turıp, bu rejimni köz ögüne alıp turıp, Olar payra, pala, para ayırıla, yani anda yayınlar. Amma olar bizni de 2016 senesi özüniñ rezolütsiyalarında qayd etken ediler. Amma niçün 2017 senesi olmadı, 18 senesi olmadı, 19 senesi olmadı? O bizim, yani biz endi çalışmadıq kerekli derecede. Menimce, mına şimdi Celâl, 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 e, Celâl bey aytqan çoq güzel. Mektüpler, amma eki mektüp yazılmaq kerek, menimce. Birisi Ukraina konsulına, ekincisi Cumhurbaşqanına. Yani Türkiye Cumhurbaşqanınıñ vastasınen basqı yapmaq kerek Ukraina prezidentine biraz bu meseleni çezilmesine. Eki mektüp kitmek kerek. Muracaatta bulunmaq kerek bu Türkiye Cumhurbaşqanınıñ vastasınen basqı yapmaq kerek. Niçün degende bu bu vaziyet Te Rusiye çoq işletip olamaz. Niçün degende, yarın mümkün teklif etmeye, çıqma, piketler yapma, onı kim kösterecek? Onı Rusiye başlaycaq köstermeye, em dünyada yayın, yayındıracaq, yayın, e, amma eger de bu Cumhurbaşqanı vastasınen, çünki mında telefon lafı olacaq. Öyle basqılar. Biz tek Türkiye, biz Türkiyenen tek degil, biz Romaniyanen de öyle alıp Poloniyanen öyle, Litvaniyanen öyle alıp barıp olamız, Estoniyanen prezidentler basqı yapmaq kerek. Celâl bey, ekleyecegiñiz bir şey barmı? Bana mı sordunuz? Evet, Sinaver, Sinaver Bey doğru söylüyor. Sinaver Bey'in dediklerine katılıyorum. Onu e, mutlaka yapmak lazım. Türkiye Cumhurbaşkanı'na da mektup yazıp e, Ukrayna'nın Cumhurbaşkanı'na Kırım Tatarları hakkındaki e, bazı yardımların yapılması yönünde e, konuşabilir. Bu doğru bir fikir. Yani ben ona katılıyorum. Çoq sağ oluñız, Celâl Bey. Teşekkürler. Dostluq, Dostluq grubundaki milletvekilimizin de biraz gayret göstermesi lazım. Rustem Çoq sağ Umerov oluñız. mesaj ketti. Ümüt etem, bizler, biz onı davet etemiz Bellesemiz. şimdi yayınlarımızğa. Ümüt etem, bir müddetten soñ bizlerge qoşulır yayınımızğa. Ve Çoq Refat sağ oluñız, Çubarov Celal da bey. mıtlaqa, men bilesem, bu efirni baqar, siz aytqan mektüpler aqqında Meclis adından derneklerge bir rica da, men bilesem, olmaq kerektir. Çoq sağ oluñız yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Celâl İçten, İstanbul qırımtatarları derneginiñ reisi biznen canlı bağda İstanbuldan edi. Demek, Sinaver ağa, daa bir mesele bar, siznen laf etmege isteymiz. Aslında vaqtımız da çoq qalmay, amma mence bu, bu mesele içün vaqıt ayırmağa mümkün ve atta zamannıñ bir qaç vaqtını da alırmız, çünki müim mesele. Şimdi, siziñ de bilgeniñizge köre, bu, bugün ATR telekanalına böyle maliy problemlerni yaratqan nazirlik, işte işğal etilgen territoriyalarnıñ reintegra, artıq neni reintegratsiya etecekler ki, bilmeyim. Qaytarılmağan şeylerni da. Çünki böyle şeyler bizge yapalar, amma aslında biz külemiz, Şevket, biz külemiz, amma mında külünecek şey yoqtır. Belki o qadar kederden külemiz, belki ola bile. İşte, demek, bu nazirlik. Canımız yanğanından külemiz. Çaresizlikten. Защитная reaktsiya deyler de. Sinaver aqay, kontseptsiya, qırımtatar tili saqlanıluvı, işte, populârizatsiyası ve ilâhre bu 2030-ncı senesine qadar, 32 senesi. 32 senesi. Yahşı da, yahşı da. Begenesiz aslında bu ğayeni? Yahşı da, yahşı da OON qabul etti. 2022-nci ve 2032-nci seneler bu tamır halqlar tili yılları diye, eger de qabul etmeyen olsa, mında kontseptsiya da qabul etilmeycek edi. Doğrusını aytqanda, ta 16 senesi bizler tögerek masalar, on altı, 17 seneleri keçirgen edik tögerek masaları ve tırıştıq. Kimnen? Yani mında bu Maarif nazirliginde keçirilgen edi, onı teşkil etken edik bizler, olarnı celp etken edik ve qalğan başqa mütehassıslar bar edi. Biz tırışqan edik o zaman bu latin, latin grafikasını qabul etilmesini. Ukrainada qırımtatar tiliniñ latin grafikasına keçirilmek qararını qabul etilmesinde çalışqan edik. Em de iş başında güzel kite edi, böyle birinci adımlar da yapılğan edi. Albuki soñra neçündir toqtalıp qaldı. Çünki bu meselege ayaq çalmağa başladılar. Özümüz, bizim aramızdan da tapıldı o insanlar. Niçün degende, ba, bizim aramızda da bar eken insanlar, kim böyle bir fikirde. Eger de şimdi böyle de tilimiz Ağır alda halqımız çoqusı bilmey tilni ve onı ögrenmesi mesele. Amma şimdi bu latin qurumına, yani grafikasına eger de keçsek, daa beter olacaq. Doğrusını aytqanda, men böyle bir böyle fikirni añlap olamayım. Niçün degende, ana böyle bir laf bar bizde, ölgen ölgen qoy börüden qorqmay. Endi daa neden qorqmaq kerekmiz bizler böyle bir vaziyette? Niçün degende, biz bir şeyni añlamaq kerekmiz, biz tilni canlandırıp ve inkişaf ettirip olamamız, eger de bu meseleni soñ derecede çezmesek, bu grafika meselesi. Niçün degende. Neden müim bu grafika meselesi? U temel, u temel. Niçün degende, onnen telâffuz bağlı, onnen soñra qaideler bağlı. Niçün degende, siz bugün kiril elifbesiniñ esasında, kiril grafikanıñ esasındaki nelerini ögrenip kelsek, çoq neler uyğun degil. Episi sesler. Telâffuz, telâffuz bir, yazması ekinci ve ilâhre. Onıñ içün eger de bu meseleni soñ derecede çezilmese, temel qoyulmasa, biz o temel üstüne bina qurıp olamamız. Niçün degende, biz şimdi ne de yapmasaq, O afudan olacaq, vaqtınca olacaq ve onı, nasıl sizge aytayım, o iş, aqiqaten de, o afu, afudan yapılğan iş, iş olmay o. Biz tilni, biz tilni doğrulap olamamız, canlandırıp olamamız ve inkişaf ettirip olamamız. Ya demek, nasıl qıyınlığı bar bu latin urfatını, demek, endi üyken yaşta olğanlar, kerçekten de bu grafika endi iç te, nu, belki beş-on fayızı keçmege tırışsa, keçip olar. Yaş Siz nesil bağışlarsız, başlay biledir. Bilesizmi, grafika meselesi ne zaman müim edi? O, belkim 29 seneleri. Bu da Qurultaynıñ alğan bir qararlarından biri edi. Ebet. 93 93 senesi, 91 senesi qabul etilgen, anda komissiya çalışqan edi, 93-te tasdıqlanğan edi bu latin nesi. 29 senesi bu mesele müim edi. Niçün degende, arap grafikasından keçmege zor edi, niçün degende, bilesiz, halq ekseriyetnen başqa grafikada oqup ögrengen edi ve da farqlı edi. Şimdi, şimdi balalarımız ingliz tilini ögrene nasıl nede, latin Men deyim ki, yaşlarğa qolay olacaq. A kim o qartlar? Bizde qartlar episi. Biz de endi qartayamız yavaş yavaş. Bizim qartlar endi sovet deviriniñ balaları. E. Olar episi, 80 fayızı mektep kördiler. Doğru? 80 fayızı. Yo, biz pek qartlar 70-80 degil, mana elliden ziyade, elliden artıq olğanlar endi men bilesem, qıyın olacaq keçmege. Ne içün? Nu, çünki insanlar Ukraina Kirill urfatınen devlette Kirill urfatı. O, siz aytqan soy insanları, olar Kirill elifbesini, Kirill grafikasını da zornen oquy. Belki öyle de ola biledir, amma Amma halqımıznıñ çoqsını, çoqsını aytqanda, e. Mında, mında, keliñ, biz, biz şimdi olarnen bağlamayıq da, biz balalarnen bağlayıq. Balalarnen kerçek kerek bağlamaq, e. Biz balalarnen bağlayıq, niçün degende, niçün degende, qartlar, qartlar bala masallarını oqup olurlar torunlarına. O grafikanıñ esasında, latin grafikanıñ esasında oqup olurlar. 60 yaşına olğan soyları da oqup olurlar. Niçün degende, olar latin grafikasını bileler, tanıylar. Qıyın olur, eger de arap grafikasınıñ grafikasını qabul etsek, o zaman qıyın olacaq. Sinaver ağa, çoq qalmay yayınımızda. Nasıl tüşünesiz, angi bir şartlarda, angi bir usullarda bu kontseptsiya semereli olacaq? Bilesiñ, bu kontseptsiyanı men böyle köz ögümden keçirdim. Men neden saqınam? Anda bar çoq güzel şeyler, doğru şeyler de bar, amma zayıf meseleler de bar. Niçün degende, bizler nege esaslanacamız? Bu, yani OON deklaratsiyasına esaslanacamızm ya da bu Avropanıñ qanunlarına, regionalnıye yazıki ve ilâhre. Niçün degende, niçün. Sizce nege esaslanmalı? Yani bu asıl halqlar deklaratsiyasına esaslanıp alıp barın. Çünki bu programma OON, işte Avropanıñki degil. Avropada biraz farqlıca baqalar. Aqılıñızda olsa, bu regional tiller meselesi kelgende, Onı işletken ediler Ukrainada. Qaysı bir regionlar qabul etken ediler ve biz bekley edik, Qırımda da qabul eterler, çünki on faizdan artqaç qırımtatarları ve Qırım içün Qırımda olur regional tili. Albuki Qırım parlamenti qabul etmedi onı. Onıñ içün böyle bir zayıf yerleri bar. Ondan da ğayrı, Siz bağışlarsız, bugünden bugün. qırımtatar qırımtatar balası ana tilini ögrenecek olsa, yani onı eñ olmağanda yedi aqrandaşı olmaq kerek. Ariza yazalar, men endi aytmayım, o arizalarnı yazıp başına çıqma da o mesele. Amma ariza yazalar, ya o yedi bala olmasa, demek tilni ögrenmeycek. Mında, amma bu Tamır halqlar deklaratsiyasına esaslanılsaq, bu mesele yoqtır. Anda bir bala bile aqqı bar talap etmeye onı. O, endi devletniñ işi, nasıl o çaresini tapacaq. Amma aq, aqnen ve çare biraz, biraz farqlı şeyler. Onıñ içün böyle bu programma, bu programma, yani bu kontseptsiya propagandist bir vesiqa olaraq qalmasın dep saqınam, niçün degende, onıñ yanında programması yoqtır. Eger, niçün degende, umumen aytılğan, amma programması yoqtır. Demek, işlep çıqarılmalı bu programma. Şimdi Meclis bu strategiya işlep çıqarılmasınen oğraşıp başlaycaq, degen edi Refat Çubarov. Belki, programma da Siz bağışlarsız, bu endi 2021 senesi, e? E. Ğaliba, 2021 senesinde yaşaymız. E, amma bu ne, on dört senesi qabul etilgen edi zayavleniye. Ne? Parla, yani... Qurultayda? Yoq, Qurultay degil, Verhovnaya Rada Ukraины. Yuqarı Şurada. E, o, niçündir onı bizler ale bu künde insan şekilde işletip olamayıq. Postanovleniye şeklinde. Siz bağışlarsız, niçün degende, mında bu eger de biz istesek aqiqaten de yarın bir kün bu ATRniñ alına qalmasın dep, Çünki eki lafın biri kene de aytırlar, para yoqtır, bilmeyim, bir şey yoqtır. Qanun qabul etilmek kerek, qırımtatar tiliniñ canlanuvı ve inkişaf etüv usulları. Çoq sağ oluñız, Sinaver ağa, büyükten-büyük teşekkürler. Ne yazıq ki, vaqıtımız endi yoqtır. Zaman informatsion programması bizni işte aşıqtıra. Sayğılı arqadaşlar, studiyamızda qırımtatar milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov bulunğan edi. ATR telekanalından ayırılmañız. Körüşkence. Sağ oluñ, tamam.